Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Chwała niech będzie Tobie, Władco życia i światła, który swą własną mocą śmierć i mrok zwyciężyłeś. Ty nas obmyłeś z grzechu w chrzcielnej wodzie zbawienia, abyśmy mogli wkroczyć w bramy Twego Królestwa. Pomóż więc Twoim sługom zdążać drogą wierności, spełniać z weselem wolę Ojca, który jest w niebie. Bądź uwielbiony, Panie, z Twoim Ojcem i Duchem. Bądź dla nas jasnym słońcem prawdy, dobra i łaski. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Uczyniły mnie Twe ręce, Panie, i kształt mi nadały. Obdarz mnie rozumem, bym się nauczył Twoich przykazań. Ci, którzy Cię wielbią, widzą mnie i się weselą, bo zaufałem Twojemu słowu. Wiem, Panie, że sprawiedliwe są Twoje wyroki, że dotknąłeś mnie słusznie. Niech Twoja łaska będzie mi pociechą, zgodnie z obietnicą daną Twojemu słudze. Niech Twa litość mnie ogarnie, a żyć będę, bo Twoje prawo jest moją rozkoszą. Niech zawstydzą się pyszni, bo niesłusznie mnie dręczą. Ja zaś będę rozmyślał o Twoich przykazaniach. Niech zwrócą się ku mnie Twoi wyznawcy i ci, którzy uznają Twoje napomnienia. Niech moje serce doskonali się w Twych ustawach, abym nie doznał wstydu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Od nieprzyjaciół moich wyzwól mnie, mój Boże. Broń mnie od tych, którzy przeciw mnie powstają. Wybaw mnie od złoczyńców i od mężów dyszących zemstą, bo oto czyhają na me życie, spiskują przeciw mnie, mocarze. A we mnie nie ma zbrodni ani grzechu, Panie. Bez mojej winy tu biegną, by mnie napastować. Obudź się, wyjdź mi na spotkanie i zobacz, bo Ty, Panie, Boże zastępów, jesteś Bogiem Izraela. Na Ciebie będę baczył, mocy moja, bo Ty, Boże, jesteś moją warownią. Wychodzi mi naprzeciw Bóg w swojej łaskawości. Bóg sprawia, że mogę patrzeć na klęskę mych wrogów. Opiewać będę Twoją potęgę i rankiem będę się weselić z Twojej łaskawości. Bo stałeś się dla mnie warownią i ucieczką w dniu mego ucisku. Będę śpiewać Tobie, mocy moja, bo Ty, Boże, jesteś moją warownią, mój łaskawy Boże. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Odrzuciłeś nas i złamałeś, Boże. Rozgniewałeś się, lecz powróć do nas. Wstrząsnąłeś i rozdarłeś ziemię. Ulecz jej rozdarcia, albowiem się chwieje. Ludowi Twemu zgotowałeś los twardy. Napoiłeś nas winem, które moc odbiera. Dla tych, którzy Ci służą, znak postawiłeś, by uciekali przed łukiem, aby ocaleli, których Ty miłujesz. Wspomóż nas Twoją prawicą i wysłuchaj. Bóg przemówił w swojej świątyni. Będę się radował i podzielę Sychem, a dolinę Sukot wymierzę,
Do mnie należą Gilead i ziemia Manassesa. Efraim jest szyszakiem mojej głowy. Juda moim berłem. Moją misą do mycia jest Moab. A na Edomie mój but postawię. Zatriumfuję nad Filisteą. Któż mnie wprowadzi do miasta warownego? Któż mnie doprowadzi aż do Edomu? Czyż nie Ty, Boże, który nas odrzuciłeś i już nie wychodzisz z naszymi wojskami? Daj nam pomoc przeciw nieprzyjacielowi, bo ludzkie wsparcie jest zawodne. Dokonamy w Bogu czynów pełnych mocy, a On podepcze naszych nieprzyjaciół. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przyoblekliście się w Chrystusa. Nie ma już Żyda ani poganina, nie ma już niewolnika ani człowieka wolnego, nie ma już mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteście kimś jednym w Chrystusie Jezusie. Uradowali się uczniowie. Alleluja! Gdy ujrzeli Pana. Alleluja! Módlmy się. Boże, Ty chciałeś, aby Twój Syn przez śmierć na drzewie krzyża uwolnił nas spod władzy szatana. Spraw, abyśmy wiernie Tobie służyli i dostąpili łaski zmartwychwstania. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.